Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tu la ve awˬ nyi, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ nawˬ ngaˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, hk'e k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, nyi ma luˬ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve, naˬ ve gawˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ taˉ leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a mawˬ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ leh hpuˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ leh g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw bon jaˇ ve. Leuˉ ve k'o kaꞈ, ngaˬ awˬ to kaꞈ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve pa taw bon jaˇ. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a htoꞈ ma teˇ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve naˍ paw awˬ hk'aw lo g'a kaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi ve awˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ leh nyi ma maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le le maˇ heˆ k'o hk'e, g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi ve awˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ ma mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shiˉ lai jaˇ leh mawˬ k'aw awˬ hk'aw lo g'a caˇ keu leh awˬ hk'e aˉ kaꞈ kaꞈ maˇ yiˍ tawˆ e lawˬ lawˬ, ngaˬ hui mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ keu taˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ fuiˉ k'oˍ chi ve ngaˬ hui ve caˇ tuˬ mehˬ jaˇ ve chi ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve k'o, yawˇ kanˉ maˇ te-a laˇ k'o, ngaˬ hui caˇ tuˬ chi ve teˇ ceuˬ chi ve awˬ, hpiˇ ve, caˇ yaꞈ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma mehˬ leh caˇ keu taˍ ve kaꞈ, caˇ yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ hpiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpeuꞈ baˬ e ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve k'oˆ ve chi ve, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma ngaˬ hui g'a kaˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui naˍ paw awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ yuˬ tiꞈ-a taˍ ve k'o, hk'aˬ ma g'a kaˇ kaꞈ, 10 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ, 100 hk'awꞈ g'a kaˇ kaꞈ, a hk'e le a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui tehˆ nyi chaꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ g'a shiˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, hk'e 50 hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ te laˬ ve, Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw gaˬ kaꞈ, bon maˍ maˇ puiˉ ve, bon lawˬ maˇ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ maˇ g'a ve k'oˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ chi teˇ hkui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ chehˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ chi ve, oˇ htoˇ chi teˇ hkui awˬ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te mehˍ. Mawˇ la k'o ngaˬ hk'e hpehꞈ-o k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-o ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o teˇ pawˆ mawˇ la piˇ sheˍ te leh, hk'a dehꞈ law chehˇ sheˍ ve, ngaˬ awˬ a shaꞈ maˇ iˍ sheˍ. maˇ kehˉ sheˍ, maˇ mawˇ la sheˍ, te maˇ g'a sheˍ, ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw yaˇ nehˬ ve a loˍ hk'a dehꞈ te a shaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ a taˍ ve maˇ heˆ kaꞈ, dawˇ nyi teh a ve maˇ heˆ kaꞈ, awˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 7 maˬ ka naˉ 24 leh 27 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ nyiˇ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a laˇ ve, awˬ lawn teˇ maˬ 24 maˬ awˬ hk'aw lo nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve k'oˆ ve chi, awˬ co awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi ve teˇ maˬ tiˉ ve lehˬ, awˬ lawn htaˇ k'o Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ chi ve yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ meh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ te a ve, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma pa taw yehˬ te ve chi ve, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve, saiˉ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ paˍ haˉ te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ co awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo saiˉ shiˍ tiˉ hpehꞈ ve lehˬ, miˬ maˇ cawˬ, yehˬ te kaꞈ maˇ yeˬ ve, awˬ ti awˬ hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw, chaw maˇ awˬ ve yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve chi ve yeˬ jaˇ ve ceˇ. Yeˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˬ lo tawˇ paˍ haˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh laˬ leh awˬ hk'e g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ paˍ e. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ k'oˆ a ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi ve, saiˉ shiˍ hk'oˆ lo, saiˉ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Saiˉ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te a ve lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o awˬ hk'e oˇ hk'e te chehˇ a ve, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ maˇ laˬ k'o oˇ hk'e te chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw htiˍ hehnˇ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ k'ai sheˆ k'ai paˇ k'ai tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ haw oˇ ve teˇ hpaˍ a htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, venˇbaˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yuˬ tawˆ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, shaˍ te shaˍ hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ ve chaw lehˬ, yeˬ jaˇ ve yehˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ a htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'oˆ kaꞈ, luˬ k'ai paˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o, nawˬ hui yeˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ ve, sheˆ lai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'o, chi hk'e te maˍ laˇ ve. Yaꞈ sheh, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ. Ka naˉ 8 maˬ leh 12 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve le. Oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ lonˉ teˇ maˬ chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve, chaw yaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ co awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ hk'e te, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ luˬ la ve awˬ yanˇ, chaw laiˉ g'aˇ chaw laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, laiˉ venˇ awˬ hk'aw lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi a sheˍ, yaꞈ sheh Iˉsaˍyaˆ kaꞈ yawˇ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh suh lawˬ lawˬ ve awˬ hkeh chehˇ a ve awˬ yanˇ chi ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ k'ai leh oˇ jeˬ laꞈ taˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai a nyi mehˆ chaw ma teˇ yehˬ cawˬ a ve, yawˇ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ a ve, nawˬ k'ai leh yawˇ geh lo ca caˇ e loˬ, ca dawˬ e loˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo yawˇ ve aˉ hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ. Hk'a jaˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ teˇ pawehˬ ve yaꞈ sheh k'oˆ a ve caˇ tuˬ teˇ pawehˬ ve caˇ leh suh tuˬ ve chi g'aˇ suhˆ ca g'awˆ la ve, ce mehˆ chaw ma teˇ g'aˇ. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi g'aˇ ngaˬ hui teˇ co e taˇ leuˆ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 17 ka naˉ 8 leh 12 ma. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve caˇ teˇ pawehˬ ve teˇ pawehˬ caˇ leh suh tuˬ ve chi g'aˇ, shehˆ hk'awꞈ shehˆ ba meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ chi ve htaꞈ g'a ponˬ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ pa taw g'a ponˬ ve le. Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve awˬ hk'aw lo k'ai leh mehˆ chaw ma ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca caˇ e loˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve, Iˉsaˍyaˆ chi mehˆ chaw ma awˬ maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ haˉ-oˬ k'oˆ piˇ chehˇ naˍ maˇ sheˍ ve taˍ uiˍ yawˆ yan ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ ciˉ taw laˇ ni ngaˬ iˉ kaˆ taw piˇ tuˬ ve k'ai leh awˬ ca yuˬ e tuˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ kaꞈ hkaoˍmonˇ a ciˉ caˍ laˇ ni teˇ pawˆ oˇ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ chaw ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le oˇ kaˬ lo, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hkanˍ ve, nawˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ hkaoˍmonˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Juˬ mui a ciˉ leh awˬ shaˍ loˍ chu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, chi ve htaꞈ te leh awˬ caˇ taˉ leh suh tuˬ ve awˬ pon suhˆ ca g'awˆ la ve. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le. Caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ maˇ heˆ k'o hk'e caˇ tuˬ nyiˇ shehˆ poˬ awˇ ngaˇ poˬ maˇ heˆ k'o, teˇ haˍ pa maˇ heˆ k'o teˇ hk'awꞈ caˇ tuˬ cawˬ sheˍ kaꞈ k'oˆ loˬ. Shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ ve awˬ maˇ g'a caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve, gaˬ la peuˬ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh maˇ g'a caˇ leh suh chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a bvuhˇ hk'a lawꞈ g'a caˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ pawehˬ ceh caˇ taˉ leh suh tuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ kaꞈ a ciˉ caˍ laˇ ne. Ngaˬ awˉ lawˉ yuˬ leh caˍ laˇ tehꞈ k'oˆ a ve, mehˆ chaw ma kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ caˇ leh suh tuˬ ve kaꞈ, chi maˇ heˆ kaꞈ caˇ maˇ bvuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ awˉ lawˉ caˍ laˇ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui nyi sheˍ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve, nawˬ geh lo k'ai leh ca caˇ e, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, mehˆ chaw ma yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ g'a kaˇ ve pa taw, haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ teˇ pawehˬ ve yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ ceˇ, saˍ laˍ teˇ hpaˍ ceˇ le, laˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ te tuˬ a naˍ maˇ shiˍ, maˇ te tuˬ a naˍ maˇ shiˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, nyi k'awꞈ mehˆ naˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ, maˇ heˆ ve saˍ laˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw le. Mehˆ chaw ma chi ve ngaˬ hui nyi sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh caˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ ve, chi teˇ hkui teˇ poˬ choꞈ kaˬ lo te caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui k'o k'awꞈ chehˇ a laˇ ve ceˇ. Teˇ poˬ mvuhˇ hpeuꞈ te caˇ k'o, oˇ kaˬ lo uˇ ma chehˇ a laˇ ve, soˉ poˬ mvuhˇ soˉ te caˇ laˇ k'o, uˇ ma chehˇ a ve shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ caˇ maˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, teˇ poˬ awˬ pon teˇ poˬ g'a caˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ uˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o, yaˇ yawˇ yaˇ paˍ yawˇ huiˉ maˬ chi ve a, caˇ tuˬ chi ve teˇ poˬ pa taw g'a suh tuˬ ve, chi ve caˇ k'o g'a suh tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ nawˬ geh lo ca caˇ e ceˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mehˆ chaw ma chi ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma ma g'aˇ va ve le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma ma yonˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chi ve awˬ na pawˆ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui na pawˆ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve chi ve, hk'aˬ ma ma g'a kaˇ, hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ g'a kaˇ, hk'aˬ nyiˇ ha pawˆ g'a kaˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, a hk'e le, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ maˬ chi ve a yiˇ hk'aˬ ma ma uiˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te piˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˇ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Awˬ co-e awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ haꞈ yawˇ zuhꞈ maˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo liꞈ ehˉ teˇ pehˍ mawˬ ve oˇ ve, liꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh nawˬ yuˬ leh nawˬ caˇ loˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ haꞈ yawˇ liꞈ oˇ ve teˇ peˆ htaꞈ yuˬ leh yawˇ caˇ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve, Nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo caˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ mehˬ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ caˇ keu leh g'uˇ peuˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve g'uˇ peuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a caˇ keu a ve, ngaˬ hui hk'a na ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ na sha jaˇ na mehˬ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ shu bon hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, shu daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te a laˇ k'o, yuˬ ve laˇ leh shaˉ hkiˆ ca k'awꞈ te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ na maˇ g'a. Na sha jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˬ jaˇ ve chi ve a, ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yuˬ k'awꞈ la caˇ k'awꞈ la leh, shu a hto piˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ awˬ pon teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. G'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh k'oˆ a ve, Yoˇhanˬ yawˇ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo caˇ keu ve mehˬ jaˇ ve ceˇ, caˇ keu leh bon kaˬ lo g'uˇ peuˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˇ la ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 8 maˬ leh 12 maˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve le k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, tu la htaˇ, mawˬ la htaˇ, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ la htaˇ, ngaˬ hui peˬ la pa la htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon oˇ hk'aˬ lo tawˆ la ve. Shu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, shiˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ la ve ce ve, ngaˬ hui awˬ pon teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Na g'a ve daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'a dehꞈ bvuhˬ yuˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, oˇ ve hpaˇ k'oˆ laˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˆ leh, ngaˬ ve nyi ma peˬ la pa la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui na yuˬ leh a hk'e le te baˬ guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ sheh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˇ leh chi suhˉ k'awꞈ dawˇ nyi a sheˍ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh lo maˇ gaˬ la ve k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le. Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍyaˆ htaꞈ maˇ caˍ piˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. G'a suh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon na laˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ca g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ yawˇ awˉ lawˉ caˍ piˇ ve, ca maˇ bvuhˆ kaꞈ caˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw caˍ piˇ ve pa taw, shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˬ meuꞈ ve kaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma gaˬ la k'oˆ kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ te leh, a hk'e le a hk'e le hpehꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh na maˇ g'a le k'oˆ k'o, ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˍ ve, teˇ shiˉ teˇ shiˉ ve maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te Teˇ pawehˇ kaꞈ bon maˍ maˇ puiˉ, teˇ pawehˇ kaꞈ bon maˍ maˇ g'a k'oˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpu htoˇ, mvuhˇ ve hpaˇ haˉ chawˇ te law ceˇ ni ca hpuiˇ, ca hpuiˇ leh naˍ vaꞈ haˉ chawˇ te law ceˇ. Oˇ a yehˇ yehˇ k'oˆ daꞈ nyi le hk'a dehꞈ kaˇ saiˉ maˇ kaˇ saiˉ te a kaꞈ, nyi ma hk'a dehꞈ mawˬ leh k'oˆ piˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ k'oˆ g'a ve k'oˆ ve le. Oˇ ve yoˬ ngaˬ a jaˇ ve. Oˇ ve k'o shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te a ve pa taw g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu a ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a tawˆ la ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ jawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, teˇ shiˉ teˇ shiˉ maˍ piˇ, teˇ shiˉ teˇ shiˉ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ. Saˍ laˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ saˍ laˍ lonˉ maˍ piˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ, po htoˇ saˍ laˍ lonˉ chi bon maˍ ve cheuˬ jaˇ ce, cheuˬ jaˇ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te g'a ve le k'oˆ ve, k'awꞈ na nyi k'o, maˇ shiˍ. Oˇ htaˇ chaw teˇ ca cawˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve ce. Yawˇ awˬ hk'e oˇ teˇ shiˉ cawˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh, bon ca lawˬ la cawˇ ve yawˇ kaꞈ, chaw bawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon hk'aˬ lo aˉ hk'aw lo chehˇ a ve chaw cawˬ ve pa taw, a moˍ teˇ hkui bon lawˬ leh hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo oˇ teˇ nyi bon maˍ laˇ ve saˍ laˍ lonˉ chi bon maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ na sha jaˇ ve pa taw, po htoˇ k'oꞈ e leh awˬ mvuhˇ aˉ hk'aw chehˇ a ve aꞈ, po htoˇ nawˬ hui yaꞈ nyi maˇ laˬ leh, saˍ laˍ lonˉ bon maˍ laˇ ve cheuˬ jaˇ le, a lo na sha jaˇ, hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ le k'oˆ piˇ leh maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ce. Hk'aˬ hk'e te na sha jaˇ leh awˬ chi taw taw ve awˬ yawˇ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a cawˇ ve. Yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui naˍ paw awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi ve a, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a gaˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, a hk'e le a hk'e le hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi ve a, yaꞈ sheh hk'aˬ hk'e k'oˆ ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ e ve 1 maˬ, ka naˉ e 1 maˬ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ na yuˬ. Maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ heˆ maˇ yawˆ maˇ yaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw ceˇ, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma chi taw taw taˍ g'a teh g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ laˇ g'a ve, haꞈ ve viˉ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh Maꞈhtehˍ liꞈ 7 maˬ ka naˉ 24, 27 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na kaˇ leh na yuˬ ve chaw lehˬ, yeˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a sha sha k'oˆ a k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, maˇ yeˬ ve chaw maˇ heˆ k'o hk'e luˬ k'ai shiˆ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, haꞈ jaˇ ve haꞈ jaˇ ve k'oˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ve a, G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ leh maˇ peuˬ ve maˇ leh ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve pa taw, haꞈ ve chi ve awˬ chi hk'oˆ ca leh awˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ htehꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh mehˇchawˇma lehˬ caˇ tuˬ teˇ pawehˇ pa taw caˉ leh suh tuˬ ve chi ve a, G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma geh lo k'ai leh a, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ yawˇ g'a caˇ ve, mehˇchawˇma kaꞈ yawˇ g'a caˇ ve awˬ ceuˬ chi ve pa taw leh, shehˆ hk'awꞈ shehˆ ba meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ chi ve htaꞈ g'a ponˬ ve, g'a ponˬ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawehˇ chi ve htaꞈ na yuˬ leh kaˇ leh na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ ve pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ la piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw sha hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve chi ve, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ ca leh teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Mehˇchawˇma lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o yawˇ g'a suh tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw yawˇ a shaꞈ caˇ leh g'a k'awꞈ teꞈ k'ai ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chi ma awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ. Teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ-a. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ ciˍ shehˍ hpaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ sha piˇ ga piˇ, mvuhˇ haw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ piˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teꞈ la leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, mawˬ leh vaˇ suhˆ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve, nawˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ na g'a ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ ceuˬ peu-eˬ teˇ ceuˬ nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˉ k'ai tuˬ, maˇ suh maˇ na tuˬ ve awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ luˬ la hpawnˬ luˬ la leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ sheˍ. Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw maˍ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh ve, nawˬ dawˇ cawˇ ve nawˬ dawˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, g'a iˍ g'a nu puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ teˇ pawˆ hpehꞈ la daꞈ jaˇ ve nawˬ a loˍ cawˇ ve nawˬ nyi hk'aˇ suh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chi a laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le, leh nawˬ geh lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a lawˬ g'a ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ ve daꞈ jaˇ ve nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ tuˬ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ leh nawˬ haꞈ yuˬ leh bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.